Mester cuida turismo y mester frena desaroyonan cu por tin impacto desproporcional riba e sector aki y riba nos economia. Argumentonan cu ta pone cu e fraccion di AVP den Staten ta na fabor di regulacion di e modelo di all inclusive. Parlamentario Rene Herdé ta splica nos kico e kiermen ora cu e bisa cu lo kier rafina e instrumentonan pa garantisa turismo di calidad. No ta pasobra tin un discusion awor aki cu Riu lo kier expande su modelo di all inclusive pa cu Radisson, cu di repente e ta yama atencion di fraccion di AVP. Al menos asina lider di fraccion berde a bisa nos. E parlamentario ta señala e tendencianan cu pa algun tempo caba ta yama nan atencion. Turismo a bira e pilar principal, cu nos tin cu cuida. Cuida ta significa percura pa nos turista cu ta drenta, cu ta gasta hopi, pero no den hotel so. So hopi di hotel nan ta bende pakete di antemano. Nos kier pa nan bini, pa nan bay restaurant, pa nan usa taxi, pa nan bay den tienda, pa nan kier rond di Aruba usa diferente. Y si bo permiti pa turistanan bini y keda den un resort so, of sali masha tiki, resto di pais no ta beneficia di dje. Adicionalmente, ta observa e mercado di compra y benta den sector hotelero, cu atencion pa transaccionnan cu por afecta nos inventario di camber. Bo por haya cu un par di compania ta cumpra hopi, ta bira doño di hopi empresa. Anto basicamente nan tin un voz desproporcionalmente grandi den bo maneho di bo turismo, nos economia. E dos preocupacion y nos otro paisnan di mundo tambe bo ta tin tendencia. Nos sa bo cu nos tin cu regula, acento regula, mara e desaroyo y na condicion pa uno, no sigura pa tur hende den comunidad sigui haya beneficio di turismo, pa tin un reparticion husto, pa nos keda haya turismo, turista cu ta gasta hopi y calidad halto caminda nos ta y pa e producto total di Aruba wordo presenta y no just e hotel of un resort chikito so. Consecuentemente, ta spera cu gobierno lo cuida e metanan specifico aki pa conoce e instrumentonan cu lo desaroya pa cuida nos turismo. Un di aspectonan nobo cu a bin acerca di San Nicolas. E desaroyo nobo na San Nicolas e prome empresa serio cu a bini a bisa cu e kier all inclusive. E reglanan cu nos desaroya ta conta pariba tambe. Nos stimula pariba, cu mi por tin incentivonan special pa pariba di brug, pero basicamente reglanan, mesmo cu e regla di uso di beach. Nos tin un beach policy. Nos tambe tin un maneho ariba desaroyo di turismo, sea inclusive of all inclusive of no. Pariba nos tin incentivonan special, pasobra nos kier desaroya e area ey tambe. Staten ta invita Minister di Turismo pa defini e aspectonan concreto cu lo kier aplica den desaroyo di modelo all inclusive na Aruba. Tambe aki tambe pa nos rafina e instrumentonan, no pa nos desaroya cosnan completamente nobo. Y laga mi ta hopi cla. Aki nan nos no ta bay bisa abo si, abo no. Nos no ta bay bisa all inclusive no y si no no por drenta. No. Tambe pa nos desaroya instrumentonan cu ta stimula desaroyo di turismo di calidad halto, hende cu ta gasta, bon pa nos pais, bon pa nos trahadornan, pero tambe si bo bay inclusive, anto asina nos ta pone cierto exigencianan pa cumpli cu ne. Pasobra all inclusive tin su aspectonan cu no ta bon pa nos pais. Nos no bisa no, pero nos tambe sa si bon ki condicion. Mesmo cu ora mi pidi, por ehempel, permiso di gobierno pa mi habri un restaurant of pa mi traha un cas, gobierno ta duna mi permiso, pero bou cierto condicion, den direccion cu nos ta pensando. Mirando cu gobierno kier presenta legislacion pa regula e asunto di all inclusive, Staten a dicidi pa acelera e proceso dialuna awo. Giovanni Muller, Noticia Nochi. E pais cu mas ta depende di turismo ta Aruba. Compronde bon, Aruba ta ocupa e posicion number 1 den e paisnan cu ta depende di turismo como pilar economico na nivel global. Ta facil pa compronde e atencion cu ta dunando na e tema di aplicacion di un modelo di all-inclusive na Aruba.